hotelitsinniit sissamut naatsukullannguamut. Kleopatra Beach timaajunnginnguaniippugut. Aamma hoteleqarfipput. Aamma hoteleqarput. Marlunnik hoteleqarpugut una Expedia Sarailu all inclusive-eraanni taakku tamarmik najugarineqarsinnaagami. Taava ippassaq taavani Expedia Saraimiippugut. Ullumikkut kiarujunnani 39.40 kiassiorpugut. Pisiassagaasiit. Pisiassat assigiinnginnaasaat tamaaniippoq kisianni allaanerulaaq makkua læderit. Kioskinnguit. Aaniartarfik. Qulakkeeqqaannaavillugu silagissiortussaalluni, kiassiortussaalluni iluaq. Ullumikkut ulloq qasserput maaniilluta, naa. 27. Alaania susassaqarfiginiarsaarujuinnarlugu, susassarsiuinnaavinngikkaluarluni aamma nuannersorujuuvoq najorujoorlugu eqqissimanarneq. Kiamorujuinnartuuvoq. Aqannangooq museummeq katersugaasivik. Tipigissarusukkaanigooq. Taaka. 2 eurolersaat. Tipigippallaanngitsut. Taava teleferikkaavina qaqqami tappuunga takornariartarfik. Taaka aallartarfia. Ingerlaarujuinnartuuvoq unnukkut. Aqaarneq tungaanut nuaqeqqaartulernerani unittarpoq. Tassa sissamut apuutilereeqqaagut. Aamma makku pisiniarfiit. Neriniartarfeeq café. Sulikkaarpoq. Sissamut tungaanut. Nererusukkaanni soqqanissinni ulikkaarput. Aamma immapput. Aajuna taanna teleferikkippavunga qaqqamut aallartarfia. Aallartarpassuit. Isertitsiniaasut imaaginnavittarput. Kanungagooq pisinialerpugut. Sissamukaraangatta taanna pausernissatsinnut pisinialaartartumut imigassannguatsinnut. Arlaannik tamulugassinnik pisisinnaannginnatta kiannermut suna tamarmi unartuinnanngortarami. Politiit. Pisiniarfinnguaq. Pisiassaatit. Seqernup sakkorteruttornerani utaqqisoqanngilaq. Taxanut ulikkaavittarami. Aamma una aqqusineq biilinik ulikkaavilluni sunneriaaginnavittarpoq taavungaru. Massakkut inoqanngisaarsuaq sissamukarpugut. Aamma ippassaq sissamiikkatta maaqermartut inoqarpiannginnami. Aamma seqernup sakkortuallaarnerani unnulernerani aatsaat tallimat missaani sissamukaasarami ulikkaartarpoq. Taassuma missaa tallimanuunnu taanna. Taava Ivaluup ippassaanikkunni arfineq-pingasut qeqqata sissamiikkunnaarpugut. Iluaraluartiinnarlugu qulliligatta. Aamma neriniartarfik nuannarisarput, mamartuliortartut, Elise Restaurant. Siumut. Makku marked una ammartilerpaat makku. Nammineq sanaakujutik, mersukkatik, qilattakkatik, nissiakkatik suut sorpassuit tuniniartarpat. Sannarittorpassuit. Ullumikkut silarsuaq qanoq ingaasiuk? Ullut. Aamma, 26-ssaat seqinersiuinnaavitut. Ata. 26. 27. Joo. Ullut 27. Ullormut 40 ataappiarnikuunngilaq. Ulluunerani. Tassa takunngitsoorparput kisianni qassit graadiunersoq. Allamik pisiniaratta. Soorunami nillersortut tamaani arlaqartartut takussaajuaannarput. Ilai soqutigisaqarlutik qinnermiiginnartarput soorlu uagut. Uumasuutitaartorsimavugut. Qitsunik sumiginnarpassuarnik ulikkaarpoq, kusanartorujuusarpoq sumiginnaq ukkatarineqarneq nerisinneqarlutik. Taamani trænertarfik. Timigissartut arlaqartarput ullut ingerlaneranni tamaani. Marco, taakku paraglider ammukarsuartoq. Avanerujugun. Paraglider. Naa. Aappat. Sangusaarluni aamma ingerlariit taanna. Tappu, tappu. Taava trænerpoq. Trænerujoorniaraanni isikkivilupalaarani. Taava caféeqarpoq neriniartarfeerannguit sissami. Neriffigisinnaasoq akisunerulaarpoq allaninngaanniit timaatungaani. Meeqqat pinnguartarfiit inersimasullu. Suna tamaat oqitsuarara. Basketballertarfiit. Tassa sissami nalussinnarluta uani tarajuiartarpugut. Tyrkiami aappalaartutik ataqqisorujorujussuugaat. Sumi tamaani takussaapput. Siullermik inigisatsinniit 2 kilometer maanga pisuttaratta. Massakkut sangusaaqqaarluta 700 meter apuuppugut. Aajunarala. Sioqqat tummagassaanni ajorput. Uunarnermut. Inoqarujussuunngilaq. Maanna sissa aqqutaa, sissap tungaanut aqquterput takulaarparsi. Sissami takutilaassavara aamma taavalu. Aamma makkua inniminnerneqarsinnaasut issiaarluni. Makkunani seqinnisaarfini. Aamma vandmeloninik arlaannik naatsunik tuniniaasunut pisoriartoqartarpoq. Soorlu vandmeloni kitta angisoq ataaseq 100 liraqartarpoq. 27 kroner, 28 kroner missaa. Ullumi. Oi. Saq. Sisaqittorujuuvoq, nuannersorujuuvoq, imarlu kialaartorujuulluni. Taava ujaraaloqarpoq avalannera. Nå, imaallaat sissaq takulaarparsi aqquterput.